Enne ujumist, 200 meetrin ujumist oli sul plaan ujuda 50 vahe, et 30, 35, 35, 35. Esimene 50 meetrin oli aeg oli 31. Eesti rekord oli täpselt sekund puudu, kas võis sa sinna minna? No ma ei oska öelda, aga üritasin, jah, tahtsin 30 alustades, 35, 35, 35, aga võib öelda, et ma uisin esimest korda korralikult, nagu 200 oli võistlaste, ja siis ma järgmine kord võib-olla proovime. Parans isikliku rekordi üle 6 sekundi, mida ütled ujumise kohta terviklikult? No ma viimased pooltis kuud valmistasingi 200 rohkem oma treeneriga. Et ma umbes lootsingi 2016, 2017, 2017. Kui hästi oleks läinud, oleks Eesti rekord on. Alustasid väga julgelt, nagu lubasid 1.05, aga kas lõpus oli ka juba raske? No lõpus oli küll raske, aga 200 meetri rinna oli niisugune kala, kus saab libiseda ja ei olnud nii raske kui 100 lõpus, ma arvan. Viimane ala on sul veel ees siin Berliinis 50 meetri rinna oli. Mida ootad sellelt? No loodan isiklik muidugi. Aga 50 ma nagu väga ei valmistunud. 100 ja 200 oli tähtsam. Olgu, palju edu. Aitäh.